O Jo, kamusta kayu, Jo? Siyempre, Jo, metung na naman aldo king bie mi. Ngening aldo, Jo, mamasyal tamu king San Guillermo, Bacolor, Pampanga. Tara, Jo, abayan yu ku. Balu ta naman, Jo, na meturan yang lahar ing Bacolor anyang memakbung ing Pinatubo. At metung meapektuhan keni ing San Guillermo Parish Church na atyu keti Bacolor. Agyang melahar ya man ing pisamban, Jo, meging yang beautiful disaster. At lalu deng pupuntalan, Jo, reng turista ngeni. Balu mu ba, Jo, na metalakad ya ing San Guillermo Parish Church anyang banuang 1576? At ing balen Bacolod ing meging mumunang diling Kapitolyo ning Pampanga king aduang siglu, from 1698 hanggang 1904, Jo. At kadatang ning 1904, Jo, mipasa ne king syudad San Fernando. At anyang minunang panaun, Jo, meging ya namang kapital ning Pilipinas ing Bacolor, keng panaun nang Governor General Simon de Anda y Salazar, Jo. Anya anapin itang kilala ku, Jo. Dangalan tamu na anak ta Bacolod. I have told you before, and I will tell you once more, I love you all. O ninu kayang sinabi kanita, Jo? Pakibaluan ta ne mu, Jo. Pilan nang banua ing milabas kaybat ning lahar, Jo. Talagang ikit ta ne ngeni ing asenso ning kekatamung balen Bacolod. Apin da reng bintana, talagang mekutkut la anyang panahun ning lahar. Anggang ngeni, Jo, atyu no keng gabun. At akit ta ne keni ing retablo ning kekatamung pisamban. At ing kekatamung retablo, sabian da, akit me ing balamu keng Italy, retang amanuan dang theoretical style na ning retablo. Ing keng harap at king side na ning retablo, atyu la pa rin, Jo. Ing aldong pamamunta ku keni, Jo, atin mu naman alalwang turistang mamasyal. Aku, Jo, balang mumunta ku kening San Guillermo, ma-amaze ku kareng kekatamung kisame. Aku mu siguradu, Jo, pero balamu apin siguru da reng original a dutung anggang ngeni. King pamamunta kening San Guillermo Parish Church, atin na la ring pasyalan deng turista. Ing kekatamung Museo de Bacolor, na akit tamu keng right side ning simbahan mismu. Keni, welcome ngan reng turista. Akit mu keni, Jo, reng alalwang klasing santu, deng alalwang klasing paintings, at alalwang litratu anyang panahun ning akbung ning Pinatubo. O tara, Jo, luban ta na ing Parish Archives. Uling tuloy-tuloy ing uran, Jo, ating linub danum, nya ginawa lang malating bridge, Jo. Medyu makadagdag ya keng ambience ta, Jo. Ayan pala ing painting ning San Guillermo nyang e melahar, Jo. Ali, Jo, ing luluban tang pasbul ngeni, dati yang bintana. Siyempre, Jo, ginawa la ring miniature keni ning buung pisamban ning San Guillermo. Amazing. At keni, Jo, retang amanuan kung litratu nyang panahun ning akbung ning Pinatubo, akit ta la rin. For example, Jo, ini. Apin yan ing Parulog Elementary School, na lele ning kekaming baryu, San Antonio. Ang e malino e ku ikit ing lahar kanita, Jo, ma-amaze ku keng history ning Bacolod. Nya, importante ya talaga ing history kekatamu, Jo. At abalu tamu ing panahun ning pengari tamu kung pakananu la bie anyang panahun ning Pinatubo. Ayan ing picture ning DAVSU, Jo. Picture yan, Jo, keng Bacolor Central. At ayan ing picture ning logo ning kekatamung munisipyu, Jo. Balu mu ba, Jo, ing Bacolor meyaus yang Athens of Pampanga. Ini, Jo, tinuglung de keng Athens keng Greece. Uling dakal biasa king balen Bacolod, nya inaus deng Athens of Pampanga. Ayni ing litratu nang Among Nestor Tayag, Jo. Aganaka ke pa talaga i Among anyang anak ku, Jo. At aganaka ku, Jo, atin ya pang interview keng National Geographic yan, na pelabas da keng buung mundu. Apin ing kabilang side ning pisamban ning museo, Jo. Keni minsan magsagawa la namang seminar keng pisamban. Apin ing sikat na ginamit da keng May Bukas Pa, i Bro. Nya pag buri meng akit i Bro, Jo, pane ka munta keni bantang akit me i Bro. Picture, Jo, nyang metambunan yang lahar ing retablo. At apin yan ing Our Lady of Lourdes na atyu Cabetican. Masanting mu naman ing pisamban ken, Jo. na ngeni megin neng shrine. Kareng tutuking video, Jo, puntalan taya ing pisamban keng Kabetikan. Yan, Jo, e ku makasyadung siguradu kung nanyang pisamban. Pero nung magbasi ku ngening present times, palage ku apinting keng Kabalancian. But then again, e ku sure, Jo. O Jo, balu mu ba? Keni na ku segutan ning asawa ku. Keni na ku segutan bilang girlfriend and boyfriend. Keni na ku rin segutan anyang mig-propose ku. Keni na ke rin kinasal, Jo. Ay, at anyang menganak ya, Jo, keni ya rin mebinyag i King Edward. Ay ba naman, sweet mu ne, Soy. Atin mu naman lugar na pipangadi keni, Jo. Kening parti ngeni, kailangan mung duku. Ini, Jo, masanting yang reminder kekatamu na kailangan ta pa rin duku. Kailangan tamung maging humble. Anapin ketang Matthew 23 verse 12, "At sinumang nagpapakababa ay matataas." Manyaman mu rin mangadi keni, Jo. Akit me rin keng side na ini, Jo, ing Shroud of Turin. Apin kanu ini, Jo, ing itsura nang Jesucristo, anyang pinulis de ing kayang lupa. O, Jo, atsu ne naman ing masanting a lalaki, Jo. O, nang asabi yu keng santing na, Jo? Rate ya, Jo, 1 to 10. Paki-comment below. Salamat, Jo. Nung mekong 10 ne, Jo, please mu, please. Ing 10, ing peka-highest, Jo, ha? O, balik ta ne, Jo. Apin ini ing gulut ning San Guillermo. Ating well. At atin din keni, akit me ing back part ning pisamban a masanting ding view. Kareng mag-wedding shoot, Jo, pupuntalan da naman ini. Ayan ing gulut na, Jo. Ginamit da naman ini anyang panahun na mag-shooting ing May Bukas Pa na pangunahan nang Santino. Aganaka ku anyang panahun a ita atin pang kubu ken. O, Jo, payari ne ing kanakung video. Ulit, Jo, dakal a dakal a salamat keng pamagantabe. Pane mimingat, Jo, lalu na atin kanung padatang a super typhoon. Mingat, Jo, bye! I love you all! O, Jo, paki-follow mu na ku rin keng TikTok at YouTube. Dakal a salamat, Jo.